Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Acmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Cánti adde emdator uore modot gorí zaibo buli Kanadar Praim Ministare acá diyé Aung San Suu Kyi re. Tákibar están arjent zorurot óiye Arkanor Ruáingga ókkolóttu. Tuánor baade karún wafes faibolla thiañ diya forer zimmadar ókkolóre. Átiyaror bahana di militari ókkol gór góli dhaháti gorér Ruáingga ókkolóttu. Hóboror kúlasa. Aung San Suu Kyi Bormar hás buddí dóiya de forin ministar boni dui decór ofíciyal sófor loi Kanadat foóñsi gelda háilla. Kanadar Praim Ministar Justin Trudeau ye Aung San Suu Kyi loi Ottawa Praim Ministaror ofisot dola óiye. Dui decór lidar dola ói Bormar federal dimokresir torikar uore mocora gorí Borma dimokresir uzu faradde híyanot Kanadar sáñt asé buli Praim Ministare hoiyé. Ruáingga ókkolódda loi maiyafuain, juan fuaindóre izzot gorí, koum adde homabadi dórmo manoiya ókkolóre sóoli insáni hókor hálotóre torki goríbolla Praim Ministare Aung San Suu Kyi re hósala diyé. Borma amonot táibolla adde emdati modot hísafe 8.8 miliyon dholar Bormare modot goríbo buli Praim Ministar Justin Trudeau ye elan goijjé. Hás gorí Ruáingga ókkolór uore insaniyotir hélaf jurum gorédde híinor babote Aung San Suu Kyi re saf dibolla dec bidecór insani hókor dhái ókkolé Praim Ministarore aros goijjé. Gelde bosór 9 Oktoboror baadolóti Bormar hókumotor fors ókkolé elaka saf gorár nam loi Ruáinggar fara ókkol zolai di félai taráre nizor nizor bíçat wafes zaito nodi bare bare din haça badde híin adde yar bútore saikolon Murad tuáne mari báñgi felaiyé de híinore hóngori nofaredde híanolla baricár muúntu házar házar Ruáingga ókkolóttu táibar estánor zorurot óiye buli United Nationottú hoiyé. Hás gorí tuánot lufsan óiye de hítara Romzanot bát fat di sehéri háibolla dua duk óiye buli Aikkafor begór maincór kemottu hoiyé. Saikolon Mura tuáne mari baadolóti Mongdor thoónot niyom motafeke karún noder ar karúnor lain hóngoribolla hoi karún ofisor zimmadar ókkolé gór fise 5000or dóre thiañ tuler. Ehón eskulor thaim de híanolla házinna eskulla fuaindóttu fonná yad goittí bicí muckil óigiyoi buli thoónottu hoiyé. Bormar morkozi hókumotottú Arkanor hálotóre cántir rakíbolla mace mace tolob di raikké de fulis militari ókkolé ekkán no ekkán bahana di Ruáingga ókkolóre zulum gorát asé. Ehón átiyar tuá foror hoi noiya bahana ókkol di fulis militari ókkol Ruáinggar górot góli góli thiañ de saman ókkol dhaháti gorí loizargói buli farattú hoiyé. Gelda háilla Kuansibongor Ruáinggar gór ekkánot átiyar tuá foror buli hoi bahana di militari ókkol góli lak lak thiañ de cúna hudun dhaháti gorí loigiyé goi. Ruáingga ókkolóre sairó dhahottú sibot rakí ekkán gom dóo foijjonto rakíto nodedde thaimot átiyar rakíbar sual nuçór buli thoónottu Ruáingga ekzone hoiyé. Bicen sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.